Ngasidagi nong ninigi mamangda nungtigi fongliba pauche amadi TV gi pausingda amasung Chief Minister gi Facebook ki posta Nongpok Sekmai Police Station da Crpf Leiragani Haina yaurakliba asi Nongpok Sekmai gi karamba mafamda leigadabano hauzik lairiba Nongpok Sekmai Police Station gi concern OC da hangbadasu asigumba CRPF leinaba pau leite amadi leinaba mafamsu saba leite haina fongdorai loinana miyamnasu asigumba construction amata sabasu ude Chief Minister gi post aduda yauriba Nongpok Sekmai gi photo adugi geotech ta khangabok haina thaba thengnai maramasina Nongpok Sekmai amadi akoibada lairiba miyamda chamamnaba pokhanbada natana mipaiba fauhalle hairiba miyamgi chamamnaba asi mari leinaba singna mayek sengna sengdokpirau hanadagi hauna Central Force oiriba BSF ki battalion amasu Nongpok Sekmai Police Station da irang asiga mari leinana leiribani BSF leina CRPF tharakani hairiba asi maram chade haina lawi maramasina makatana Nongpok Sekmai amadi akoibagi mafam sing asida makhal amatagi Central Force thamba yaroi karigumba irang asiga mari leinana force thamba tarabasu State Forces Oina Thambiyu haina apunba maira paibilup ampal Nongpok Sekmai amadi nesa Nongpok Sekmai gi maikaidagi leingaki pukning chingsilakli ngasi noningigi mamangda nungtigi phongliba pause amadi Manipur gi TV gi pausing amasung Chief Minister gi Facebook posta Nongpok Sekmai Police Station da CRPF Leiragani Haiba asi Nongpok Sekmai gi karamba mafamda leigadoribano loina Chief Minister gi Facebook account da yauriba photo duki mathakta Nongpok Sekmai Police Station hairaga makhada khangabok hai rilaba asi masigi chamamnaba asigi maramda mari leinaba singna shedokpirau mamangdasu aikoina hanadagi hauna Nongpok Sekmai Police Station asida Central Force ama oina BSF personnel sing laibani mas BSF personnel sing asi leina kari marangi damakta ahenba Central Force asi thamjangadoribano mamangdasu aikoina ahenba Central Force sing thambiganu haidana kayara khana mari leinaba singda haijakrabani ngasi hojiji oiriba irang asigi yenglaga karigumba thamba taragasu State Force oina thambiyu haina ngasigi paliba lenga sida Nongpok Sekmai gi maira paibi ampal amadi nesagi maikaidagi mari leinaba singi mafamda khanjanjari